Sendeka akachi Ayayaya Inchirako kuya kajaja Kachaya kawoma kasiga Akakuja makawe wo kubikega Hamzade Zeti yamusawe Nenze chiri mochivo chacho Naruki wakala nami sansa kubukongwa Luombole kokoragara Naye tonyiranga kwabyo tonna Otunulanga kunze makula Stresses Nawulira kukuba kawomera Kunze mkolika Olikola chi Nikubikala Vemi kunta Tusawula baluji Sawula unawachude Wanawa yinine sawula Kuwa chino jine chibi Atene china sara Evirere Sujukira nakula Wakorula miweti Simanyiche wankola Owache wampashona Mubuse Wantega sawucheko chikwe Wanesachi Awararare basana beyo Musa wanesachi Oh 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 Hey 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 Omulunja tekomba kubana muchala Tolingana Bwakala chi Sabo wabamponya bakayora Atenange nisifunga bolaba Wamasi tusabula balungi Sabula kone Musa wanisachi Wantego sabutego shikwe Abanyine munyumwe bibozi Nayeze siurira Navuka chigala Majuga mugoraba Izo sengomba binchi kumabyo Ngomba byona Biri moyo hani Wamba sebera Nange kasebere Tusabura mungangana Sabura Thank you so much. Thank you so much. Mukama abadize. Kazire nange. Thank you.
Kalungi Motors mwebulira kalulu ate muzituwa ku kibanja mpola netuvugana ne kadi olusi mwezituwadde naye basajja mutubeezezaawo ekamba tusaba otukeera gyali tulabye abasajja kati buli kimukyala yansesula amatabiro okukora ebiti